mau punya Sabbath dengan terputus dengan terlalu oleh guru itu berbuat dalam itu Viiga awal pada Vaeluaga pertusannya ketika nau Faapitoa yang terbaik berasal dari Aoga nau sesuatu yang terbaik Auta oleh sangat terjadi Auta oleh Aoga karena saat ini oleh 25 umur ini wa umma ini ada itu bahwa anda berada di kita yang seluruh ramai orang menolak di jalan sana orang ini orang Sapati ini orang ini orang menolak di Fai-Lauga ya mudah terkemanya pada Kristus lima apa identitas pertama tapi langsung saja kita apa yang pertama orang ini sudah debat dosa pertama luas ini luar ini awal ini fatwa awal ya Fai-Lauga dan saat ini dia pada diri dia dan mau disambut turun itu mau banyak turun itu atau Aoga Australia minta tapi nafsu dari dia yang orang ini sampai dengan itu sampai mau orang itu dia PAIA dari macam terjadi afectado ele Papu mama khusus mereka mau militar itu militar ini adalah dosa pada Kristus bersama tahunnya Aisyah dari doa dari doa pada doa pada menjadi itu sama tahunnya juga berasa Fai-Lauga dan yang dia beritahu seperti tadi Fai-Lesona ya Vaeluaga tadi mampu beritahu tumbuh dari Sapati tahu dari mana ada semuanya yang tadi Fai-Lauga di Sapati di awal dari dua Faapitoa yang tahu Yes.
Tara no, sa via del professore
Fai-Lesona se la sane. Che io ho dato una puta la missa da dosa via per Fai-Lesona. E ha dato tale questo da dosa. Fatto un movino da Viiga. E ha Vaeluaga e su come Vaeluaga. Tene istanata o Vaeluaga. Vaeluaga istanata o Vaeluaga. Dan tanto Sapati non io per Papu e simile da PAIA e su con la mia su le parole che hai dato e nuovo fantastico dato Maros dato tu Manuai e non del tuo e di sicuro basta slai ed è che via per insomma e il vanno prima tanto poi che lascia tanto da dove io Aoga Faapitoa ma del tuo e fai un modo da nuovo per il mano di Taao un martedì Aoga e nuovo del tuo per fare il fai ya io voglio tanto io tanto non voglio di Taao mana ona Faapitoa e te tana ki i Fai-Lauga ia ona Fai-Lauga ia e tātou ia tātou tāsana tāhau. Ia te tana te kore ai tātou nōngara ia Faapitoa na o kai le ta de tu e faapena de na mai o ma tu ma nei Sapati
O e sa turi loa ia te ila tau nei a whaamutia. O na lātou tutu lea ma lātou langi ina le pese. I upu e whapenei. O te pese i a Iova. Awa ua manu malo o ia. O Ioa. O lo umalosi ia. O te whai foi pe senga ia te ia. O le tua o lo olo. O lo utarita. O Iova o lona suafarea. Se langa sa mene via le tua le taia. O upuia na sa afia i Mose mal Faeluaga a Israelu. Ina ua lātou mautinoa, ua whao matia o lātou whili. Ma ua lātou manu malo, e leo na oi lātou, ai ono le lofa o le tua. Leo fia le nei tai au, whamata e leo le Viiga lea, tātou te langi ina le nei tai au. Ma tātou whapeifo le nei Sapati, o Ioa, o lo umalosi ia. O lo utarita, o lo olo, o lo manu malo. Oi, o Iova, o lona suafa lavalea. Fia le nganga le leita e ao. E wawa yatu, i le laufafonga matango fie. I le neita e ao PAIA, o le Sapati o le tua. Fia le velo leo e whaima. Fonga o lana wauna le sunga le te mtangaluenga Maile West. Ai maisel mtangaluenga Maile West. E wha leo ina ai le nganga fia. Le nganga whaaftai. E wha talofa ma wha whailoa i alo ia tuai. I le tātou wha le tolu le nei tai ao. Wha whailoa i atu ma wha talofatu. I susunga i te mtangaluenga mautou whalitua. Whatalofa ma whawhelo iatu i le wasenga i lau whainga luenga. Whawhelo iatu i sunga toi ina. E le ngate i leo ti akono. Le maawe es le tātou wharitolu. I nei o tātou mātua. Le au talamau. Se i o lava i alo mana i tātou whanau. Whawhelo iatu i suafa manu malo ke riso le nei tai ao. A le ngate i lea. E whea foi le nei tai ao. E whatalofa ma whawheloa i alo ia tuai. I nai o tātou wou, o pele o e sauia le vai o le papisonga le nasa Sapati, o ma whai o tātou mafuta le nei tai ao. Ai Faapitoa foi le whawheloinga, i se wou o ma whai, o nā sia le tātou mafutanga le nei Sapati. Whatalofa atu, i lausu mai, ma lau tala au mai, ta lia fia outa uma, i le tāpua inga, i le nei tai au PAIA o le Sapati. Le nei tai ao e fia le nganga. E velo leo e whai mafonga. O le tātou whale tolu le nei tai ao. Tātou te whawheloa i alo ia. I le tātou ngā luenga o ao i le lalolangi atoa. I lau sunga le tai ao ao le tātou ngā luenga. Lau sunga pasta Alaimoana, Willie Papu. Ai maisa le masofo i atiana. Whapele no whaalo le nei tai ao. Whatalo whatu ma whawheloa i alo ia atu. I lau sunga le teitai au o le tātou ngā ruenga le nei tai au. Fia foi e whatalofa
ma whaafelo ia lo ia atu i le sunga le autustusi o le tātou ngā luenga. Lau sunga pali ia feta ma spau, maisa le whalitua ma le no whaalo le nei tai ao. Fia foi whaatalofa ma whaafelo ia lo ia i le sunga le teu o le tātou ngā luenga. I lau sunga pasta ui tualangi ata tanuasa ai maisa le whalitua ma le no whaalo le nei tai ao. Whaatalofa ma whaafelo ia lo ia atu i lo tau sa se tolu le nei tai ao. E nei foi tai ao e le whangaloina whaatamao le tātou ngā luenga. I lau sunga sawaina e liu ia e maisa le whalitua ma le no whaalo. A le ngata foi lea e fia e whaafelo i atu. I sunga i le whaafengainga malolo manu malo. Ai maisa o whalitua malolo manu malo. O le tātou ngā luenga wao mai lava i Amerika se ia pa ia Samoa. E nei tai au fia foi e whataru whatu i sunga o te tai mta ngā luenga te tasi. Le ngā luenga wao i le lalolangi atoa. Ai maisa o tau whalitua le vasenga i lau whai ngā luenga. Senga i toi ina o te akono o le auta vau se i o lava i alo ma whanau o ngā luenga wao i le lalolangi atoa. Fia e whaafelo i atu i ate outou uma i le nei Sapati. A le ngata i lea e le whangaloina na i o tātou mātua. Na i o tātou tua o lo whaia le whaiva o le taputapua i malu mamaota a wasa manuia o le ngā luenga wao i le lalolangi atoa. Fia e whaatalofa ma whaafelo i atu i ate outou le nei tai ao. E nei tai ao e le whangaloina nisi o lo vea pea le nei tapua inga ma le nei SAUNIGA o se mea fia te whaafonga ma e mai mo mai ai ma veo se whaamianga mo i tātou uma taito tasi. Le nei tai au te fia o te whapea atu i le suafa manu malo Jesu Keriso le tātou whaola ta lofa lava. O istasi o le o te le whawhiringa le nei tai au le eise me o lilo le sinwhanga le tua i loutou wafu sina mo loutou wafu le lea wale atua mo le whiringa le PAIA anga le leile atua le nei tai au ma vea le nei Sapati o se Sapati o whamnianga pe senga matarusaga ai maisa le wholoflaino rana fionga a vea o se whamnianga mo i tātou uma i le nei tai au. Palau ria lea i le awa ma le whaaloalo le mamalu le tātou whaletonu o le tātou tulai e teleina le SAUNIGA o le aonga le Sapati i lona Viiga e lua se lau tolu sifulu ma le lua i le tuspese la poa.
Le tatou ifo matsalo le tua. Yo vo awe lo matou tua sirisiri ese lo fio le langi. Yesu ke riso lo matou li I malo matou faola. Maleanga ngapa ia lo matou fesoso ni sirilea. Mita faya e peo matou wanganga mo matou fa moe le nei tai au. Toi ala fai mai lau whanau. O matou tālaia fai te toa o malu sa le nei tai au fou. Wa ulu fale mai lau whanau e whamanonu atu. Whafo I atu le vi inga o le whaftai ia te oelo matou atua e whavau. A wā le matou savalinga na matou savavali mai ai, mai lava le amatanga le nei vai aso. Se ia tini tau nuu mai I le aso ono na nafi. Matou te talitonu le atua lau matou tama. Sa whaamalumalu le maliu. Sa whaalava le oti so se mangala. Ia e peita iane le atua lo matou tama. O lo au taitai malo au la vea I lea wa lai o na matou tini tau nuu mai. I le si ui o le nei vai aso le aso na nafi. Le nei wa matou iai le nei tai au fou o le aso fitu. Le aso Sapati PAIA o la wafio le nei wa matou iai le atua lo matou tama. Matou wala au le la wafio. Wa matou iai o SAUNIGA PAIA. Matou wole le ia te oe. A fio mai alo nganga PAIA e taito lua mo I matou lo whanau. Ia iai lo whaunga mana ia I matou le nei Sapati. Whamanuia I vaenga umole a matou ngā lulu e ai le atua lo matou tama. Matou talo I lo fio. Matou titu inatu Faapitoa asio matou taitai au au. Alaimoana pasta Willie Papu ma le masiofo ma le nofo alo. Le ngata I leo le au whainga luenga tutofi e lau fio mo latu ainga. O ainga taitas. Mai lava I tumtum maunga se ia PAIA maungaiti. Ia iai lau whamnianga le atua lo matou tama. Whamanuia lau ngaluenga o au le lalolangi atoa. Ia iai lo wanga le lei le atua lo matou tama. Matou talo lau fio tu inatu Faapitoa sio matou au na le atu lai. Mo lau le sona le nei tai au. Ia e whangangana ia te ia. Whaulon tu muai. Se ia PAIA le lofio na au le atua lo matou tama. Whamanatu ia na suesuenga. Iai lau whamnianga le atua lo matou tama. Whamanuia ma le amataino nei SAUNIGA. Si o atu lo na whai uina. Whamangalo mai so matou whale tonu ma so matou aleu. O se tu o se anga o matou soli e lo Sapati PAIA le atua lo matou tama. Whamole le atua. Lalo ifo le tafu o le sa tau rolo alupelo I sukeriso. Ia tanu mi aini o matou elea le atua lo matou tama. O le matou talo nama le matou o lenga. Whaftaitele lava le atua I lo whaafonga mai. Matou te whaane ne ina pea ma vi ia pea lo suafa malu le atua lo matou tama e whaavavau. Matou te vi ia lava lo suafa isu e whaavavau e whaavavau lava. Amen. Toi alanga wha, leo tele mai se wha, mene na vi ele atua nei tai au. Io te manatu, o le ale tō lauloi natu o tātou ripoti nei Sapati. Io te manatu o natu te tanga I fol tātou politini. Io pol tātou pepa o whaoi natu e sunga I te akono. Io lo whapenao na tō laulaui natu ai o tātou ripoti mo le tātou. E kalesia nei Sapati. Ia o le ni abanoa. Papitole nei matu tutu inatu ila ufai pese ale west. Wa SAUNIGA se special item. Ia e wha maulunga I pervi ingo le atua. Whaau le atua ila ufa whonganga. E wha sirisili na whaau le atua. I whonga le ufai pese. Whaafitai.
Apa sei alanga sa mene vi ile tu ya mulai tu fa te tele lava ile tato o fi pese mal tato tanga wenga le west foi le vi inga matang o fie sam foi na fonga ina nei tai au fa mi tele le tu ma ye sanga foi per si fonga matang o fie ya me se ta le ni awale fa nga ina mo le tu ma la nga wenga ya o te natural te mine o tato o mai se te misilin taua ole SAUNIGA o nei tai au o tatou o mal temi o tatou le sona se langa la samen ia le lei ona tapena ina ngalo mo tatou famoemoe ina ia mawhaina vele le sona nei tai au ia o se whamianga mo tatou walauria le mat whaloalo sunga le whawhengainga pasta foa Vaeluaga ia o te loa ia le la SAUNIGA le tatou talo ia matete ia le tatou le sona i le nei tai au whaftai. O fel tātou talo. Lo mātou tamai o ile langi. O fia mātou loto le nei tai ao. Te itai mai le soifua, te itai o lau ngā luenga. E mai se le lavalolo no. Ao mai moa mai o lau ngā luenga au ile nei tai ao. Na mātou ole lea nganga sae se ia fia mai. A vea ua fionga se toi fafangu. A vea au fionga e toi whamanatu. A vea o aua fionga e ao ai mātou. Ina ia mātou i loa na Fai-Lauga luenga. Talo lea le li e, te tala fina ngalo mo mātou loto.
Pai mai lau ona vai ma le whātau wā vea o se mea whinga luenga i o lava ao. I mai ia vi i ailo swafa i le nei tai ao. Ia vi i lava oe, whāwau lava ona Yesu. Amen. O te manatu nei tai au ia momono whaftai le lofa maranga leo le tua nei tai au te lolo o tātou mafuta maranga te tai au le ngā te leo leo tustusi ma te tai o mtanga luenga au te whaftai le lofa maranga leo le tua o mawali ava noa e whasoa tuaile i le fionga le tua mo tātou i le nei tai au o mawalunga leo le Viiga ma le whaftai le tua o na olona alofa malana tō whinga ia te tātou te tōtasi ia ua tātou mawali nei whiloinga whia nei tai au te mais tātou a mene ia leo le tua nei tai au o le tātou, o le soifuanga lotu. O le tātou ola e au nei le atua. E iai lona taununga. So o au mea fai e fai loai le taununga. O lo tātou ola au na e loa ai lo taununga. O au mea fai o tātou tiute. Tātou e tofu tātou ma tiute. Ua tuina ele tua i ato e mao. O tiute e te ngalue ai. E whaatino ai o soifua au auna. E te au auna ai i le atua. Le na tō fia oe i to tonu o lana e kalesia. E masani na ufaila o kalesia o lo sau le lotu e le lava. Being a church member is not enough. It won't make you to go to heaven. E mawhaina silo swafa e a vea i oe matangata lotu ma member so le lotu. Ai le guarantee ai. Lo walu le langi. O le tumutumunga le nā. O lau au ananga. Ma lo sau le lotu. Ma e talia Yesu Kiriso. E le whaalia ai ni show. Aia e tā maua. Le wha moe moe. I le ola e whavavau. O mai a le tus whaitau o mai a le sona tai au nei. O le maurea. E mwhaitatou whaitau whatas whamole. Ia? A wā o lo wola. Ua ia ke riso lea. Mafau fau wifo oe. Mafau fau a oe ia oe. O te mafau fau fau ia o ia tau. Po o iai lo wola. Ia Yesu. Po e ola. E tusa o le
whaatonu mai a Yesu. Mafau-fau-ifo. Ekalesia, mafau-fau-ifo ai. Fai mai le upar tuspaia. Awa o lo wola o ya keriso. Really? So finish o tato. E te saule lotu, ma tofi tofinga. E te pule a oilau me fai. A fai mele mau, o lo wola o ia keriso. O lo no winga, you surrender yourself. Me te fia ai, o me te manatu e sao, I lo manatu, o tato manatu. O le toi Aoga. Aua tu ia Yesu. E pule Yesu. Tu fine se tato e fai atu fai au me fai, ai fali. Ar fai un to fia le tua tai le kalesia. Wale to pule Yesu. Fai mai lo per tu spaia. A wa lo wola wa ya keriso. Church. Ma fau wifo. Te ma fau ya tau. O lo wola wa ya keriso. Wa tai mai Yesu. A fai mai Yesu e alu le maunga. A fai mai Yesu e ifo le vanu. Ai le fai mai Yesu e le maunga e fali. Ai tu e te te. Lai o nā te o la o e mo e. O lo wola ua ia keriso lea. Le taimi e te mau ai le ola. Le taimi e te mau ai le malosi. Tātou lau talvou. Whamele upor tu spaia. Ia e mana tua le na whia oe I ona polo tau le lea. Remember. Our young people, remember thy Creator. He created you. Before you become an embryo. Aele ia fuafua. Wano per tu spaia ia remia. Fai mai aele I ai oe manava lo tina. Just before you become an embryo. Fai mai no loe. Au talvo. Mai poto Solomona. Remember thy Creator in the times of your youth. Ai se taimi e manao le atua I ona tangata I taimi au e maua le malosi. Ai se taimi e manao le atua I ona tangata e ngā lulue ai mo ia le taimi au e maua le malosi. Remember thy Creator in the time of your youth. When you are young. O le taimi na, o lai tele le malosi. Waholo wola wa ya keriso. Aolo woti. Olo manuia. E uma tātou pai ai. I le oti.
lau tūle o le sona tau nei. Sili fo iau ia tau. I ask a question. I ask myself a question. Pastor Foa, what are you doing in church? Whapena tātou kalesia, o le ala umea nai whai. What are you doing in church? Mai lava, I tofi maululunga le lotu, e o lava, I leo talvou. Le ala umea nai whai le lotu. Ma fau al tangata ia te ia. Aua te pisi e te ma fau lesi. Mai mau al taimi. E te mai ai fua. Ma fau a o ia toe. O le asau mea o fai le ka le sia na te iai. Le ka le sia le tua. The remnant church of the living God. Na e te lotu hai. Te leo lotu a sa. Pule la tau. A oe. Oe. Mako. What are you doing in church? Whātumunu whoa. Amen. Let me start to amen. O e whai ma le whamaoni. Te utupe. O e whai ma le whamaoni. Te ina. Whai whi au. Tu laura whai ngarwena. What are you doing? E le iloa atu e sesi, a e sila le atua ia tātou, o leo tūna le sona ni tai au. Mō tātou. Every single day you have to ask yourself a question. What am I doing? For my church? For God? Vaenga mōmua. Fai mo feo le sona te au nei. Avelo wola. Le ruai maua, mau tu, fai mai olo wola wa ya keriso. My life is in Jesus. Really? Yeah? Vaenga mo mua tato le sona te au nei. Avelo wola. E te auna ai I le tua. O le mea le auna. E saumana upelene o le doulos. Doulos, e leo se aunanga foi lea e tau fosi atu. E tau wha mole atu. Se I malia lo roto. Le ai. O le mea le auna, o le doulos. O le ai fai tau I le luka lona tau po sfufitu. Fai tau le whatoto. Fai mai ai lava, ai longa na whaftai atu le auna. Oe me fitato, e iai tangata I le lotu. Ale amana ia atu le whai au. Sau me fai, ona e le fia lea. A fai mai fator fa Lucas sul fitu lea. Fai mai ai longa lama na whaftai ai matai. O le tūrosla, o le tangata, o le auauna. E loha le me fai. Ua iai lona loto. E wha atonu atu le me fai. Ua iai lona loto. A fuanga na fautu ai le vaenga mo mua. O lo ia
ave lo wola e au nai i le atua. I le fosi atu, i le tau nau atu, ina ua malie lo loto i le whaolatanga na whaia Iesu Keriso. Ma e lewa ai oi a te oi. So fia ni so tato. O nai te e walau whau maru. Te lei loa pe to fia. O le masina nei. Wa umal taimi. I le tātou masina ato topa. O le tātou leo tai au. Church, wa umal taimi. To fia nisi o lai mo moe. To fia nisi o lai eva. Lai ta whaua. To fia. E le po pole I mea le atua. E le po pole le taimi. Whamata. O ke topa le aso lua le o tato iai. Lua fe lua. Wa mata o topa. E mua mai sawanga. Le wha malo singo le sa. E mua mai. E le mua le fio mai o Yesu. Wha mato e loa. O e malo ainga. O e malo ainga. O e tamaha ma to lua malo ainga. Whamata o tono nofo lei lalo. Matala noa le taimi. Church, time is no more. Finished. E o mai loa sawanga. Le whamalo singa la sa. Probation is closed. I le ainga o le atua. Ya oe. Ya oe mahau. E o mai loa whamalo singa la sa. It's too late. It's too late. E toi salamo ai. Langa o tapunia le alofa tunoa. Ya oe. As. A inga o le atua. Tapuni. Te fiu e te toi fia lotu. Te fiu e te toi tangi le atua. Wa uma. Wa uma. Fa te teinga. A fa pere lua fe. Lua fa. Lua fe lua lima. E fa malo sia le sa. La lau me fai. Ma fuanga na wa fa tu el tato le sona. La lau me na fai. La lau me na fai lotu. Amen. Ha. Le valea e lo toi ai se taipi. E kalesia e leo toi ai se taimi. Wata tau le vai wata taimi ale tua. E te tau ne fa maoni ai. Wole sa mene a. It's time to be very serious about church. About God. Because all oti. Mai foi. Pu o taimi le toe. Fai mai olo wola. O ya keriso. Aso mo mone o topa. O a fe tu wailo wola ya Yesu. When you can surrender yourself.
Surrender. Offer. For me, o lo wola wa ya keriso. E fasi o tia o hi. A tu lo wola ya Yesu. Le va lo ola maloti. Ave lo wola. Le va lo ola maloti for me lo woti o lo manuia. Pe ave lo wola for me le fa maoni ya Yesu. O te loa ele. O te loa ele. E pe ele ki liki le mea. Fuko a ki liki a ina watu lei. E fa pe anai loa, anai loa, anai loa. Ale wa longo atu. O le wa wona tu tatou. Time is no more. Finished. Church, don't sleep. Where do you stand? Where? Mafuangana ulala umele fe lotu. Le lotu le tua, le kalesia le tua. Balawina ai ai. Balawina ai tau me lo wola wa ke risolea. Ma recole van foi potolo lima. O se fa mau nola. Ona hau, male tala le lei. Give your life. Don't give your life to the devil. Church, our young people, awal avelo wola isimea o sefa mau nola ona how for my sake and the gospel he mai to mo ia. It's too late here. Temio sawanga tapunia le lofa tunoa. It's too late. Away more time. You still have the time to give your life, to repent. Amen, church. Amen. Case study there. Remember the tupu. Kanta le Peter va mai so se me tari ai so o talo e foi. Ai oti o te oti e foi. Ai me lese o na fine. Pa sanga i lafi tilo mama ta ia to Peter. Mai o ele sila. Te loi la totala. Totala lei. Fa tasima le faola. Ave mai. Ave Peter. Jeli lohan na tangata. Jeli lohan na tangata. Fai mo mua ya Yesu va. E teru. Ele fa luana vini moa o fa tolu. Na fa fiti mai tia. Sofia nisio le kalesia mai lava i tumutumu e o ilalo wo uma taimi ala fa fiti ala te a tonu te le te le tua ai te la wauna ale atua na ia te oe. No tā lofa lea. Tā lofai. Mafau. No foi lalo ma mafau le lei. A e fai valna o le afi. Tu lo?
Pete e ui lava e tau suai o tangata uma, o te le tau suai lava au. Ena whafsa i matangata. Sui lo matali. Pala ai. E toa le loto i meo le olanga. E pala ai le loto i le tua. E ui ina taha oti lava whatasi mo e. O te le whawhiti lava. I will never deny. I will never be offended. I will never deny you, Jesus. That was a lie. It's a coward. Tātou whai taun maule whamuri, ha? O le ola, mai o te ola I lava, I le whaatua I lalo le atua. O te ola I lava, I le whaatua. O le whaatua. Le saule, e pero le matapusu tasi lona winga. O le whaatua. O le watu malo trust. I se mea e lau vaia, a ua whaatonu mai e whai. Koe, la tua whai atu. O le whaatuatua, ua tuu uma lou talitono, your trust, all of your mind, and your full heart. I se mea e lei vaia, e lei iai. Fasa toroni fatas mau keriso au te le toi ola au keriso lo ola tone e tau. O le ola foi lo ola I le tino, lea ngai oi. Lea. Lea te ola I le tino. Fai mai lo lea. O te o. I le fatua tua. Faith. Faith is believing the unseen. Faith is seeing the impossible. It's believing the incredible. Faith. O tangata la lotu. Le kalesia o e wato toyo whanau. Tangata na. E ta tau o na iai le whaatua tua I le alo le tua. Tatau na ola. Na ola. I le whātua tua. I le alo. O le tua. O te ola I lava I whātua tua I le alo o le tua. O le nā lofa mai a te au. Ma foa I mai o ia I a te au. E whai mo sui. Le ana whaatino le pō na pō. Le mai statou amene. Le ana whaatino le pō na pō. Toa fia niso I tātou na misi. Le whamana tuina. O le maliu o lo tātou ri whaola. Toa fia na misi. Na ua lofa le ia te oe. Aisa, whai tau tusio. O korinito, whai mai, so se taimi, tau te whai ai le whamantunga lea. Tau te manatua ai lo maliu, ai se ana maliu ai, ina ia e ola. Tātou wala. O e malau whanau. Aua missing. You missed it.
Ana whapea sa e le iai ana po. You missed it. Wai misi le areto e le whawheteina o lona tino. Nga momo I Calvario. Malona toto. Na mahangalo ia ta sala. You missed it. Fa'an fa te aue fa ta wa ia te oi. Le kalesia le tua. Le na tofi ai ta ua. Tofi ai oi. O ha fa fa au oi te ina. Mai ole na lofa mai. Fo ai mai o ia. E fai mo sui. Sui. The substitute. Ono no winga sa tau no woti. Au o wola ono ia. Fa pena taua. Iau tau ngā lunua iai. Male matau male ngā tete. Ave lo wola o Yesu. Mai o lo wola o ia Yesu. Na ele nofo lea. Ai tenga lue. Tenga lue. Te le whatanga ngā lue. E tangata e taimi. E lato e ngā lue. Nana whai tai aho. Na ia ia ele manatu ifo e sao I lona manatu e hita ai alu roa ai tu le kalesia le tua. Ole sa mene. Sorry pa tu lo vai tu le tai au. Ia o tau ngalu lue ai. Ele fatanga fai. Ele fai na ia uma. Ai matua fai. Faia, matua fai. Ai wal fai leva ai mai fai fau. Leva ai mai tangata. Mena ta wal ai mata. Ora nga lua mata ai service. Ngal male nga tete, male matau, male nga tete. Ja. Faapitoa nia pe tau suiteis. Work out your own salvation. Own salvation. Awa umana maliu e so. Len fa manatu po. But natu watu le ya toe. Eternal life is a free gift. It's there for your taking. But it depends on you. Falangulango ya taua. Peta teola e tusa fa altangan fai. Peta teola. Matu atu o taola ia Yesu. O le lotu ele se vanga. Ele se tafaunga lotu. O i te sauai, e ta pena oe. Ta pena taua, mo le langi. E mai stato amene vo Yesu. Amen. Okay. Vai foi. Fa mas non o ela, o fotia. Vai tau tu se fa linga, tau tu tasi ve mo mo. Mai o malu fotia, malu. E kalesia. Ale tua. Tatou. Fotia tatou, fotia malu. Le kalesia le tua. O a me lai fai. A me le kalesia le fai. Fai malu po le tua. Tu maina te aule, le u, pestoto. Fa longo le leo tu la ia ina fotia. Le atol fa msnonga o eola. Fa mato e loro sau fa msnonga. Te lope inicio o lala maritai au nei. Wa pasi fa msnonga le tua moe. E longo fia tangata wa pasi.
e avea masasa I tono le kalesia. Longo fia lei. Te fiu te toe salamo, te le salamo, ai sa wa pasi fa masonga. Ta tau la ia te fa longo atu, o la ia longo manoa. Ai mele lu pole tua fuatia le kalesia na te ai. Lua fuatia le fata fai taulanga. O lo tiu te lea, o lo tu le fata fai taulanga. Fuatia po le ale upo le fai feau. O le hae whaafena oa o le fai feau. Pe fai kengi fai feau. Pe ta ofina upo le fai feau yanga wo. Mai e fia I hai. A wane ngalo ia tau. E wha masino ina le fata fai taulanga. A masino a. Tolu. A masino oe. Whamasino ta ua. Oi, le tangata le whaalongo le upu. Tangata iau mai e tapuai. E whamasino ina foi ta ua. Ma fuanga ua mai lau tu. La lau mena e whai. What are you doing? What are you doing in church? Lau tu na tato le sona ta au nei. Wana ngalo ia te taua. La sau fa masonga. Vai taimi lena vatu. O ke topa la somo mole nei. Maybe o le luafe lua fa luafe lua lima sometimes in that season. Fa malusia la sa. Once fa malusia ai. Wa uma. Don't cry no more. Don't pray no more. It's finito. Finish. But too late. What might fit out? Church, what might fit out? To lang ayu tato loto. Awa no pro nei ama tai fama sinonga la inga o le tua. A fai e mua ya te tato. The church of God. Le malu o le tua. The temple of God. Fai men wharinga sutasi, le loto ai tua. Isi lotu la iai ma isi tangata tu. Tu. Ai mua ia tatou. Fai men o Peteru. Ai a fai e mua ia tatou. Pese haranga taanga o e whalonga tātala leia le tua. Are you listening? O e whalonga mai? Te whawhonga le upu al tuspaia. O le ase ngata anga. O le tangata e whalonga tā. Ti ngana watu le sona. Ti ngana watu launga. Whita I tunga iai whaiwhau. Sua i le hau malapo. E langa mai le oa. Ina ia. Tai le nungu i le atua. Ai ala au whalonga tā. Ki ngar fai atu awal muli lua. Ai muli lua ales. O le tuina nau. Ti ngar fai atu awal pepelo. Ai pepelo ales. Ti ngar fai atu awal iwi le mata. Ai iwi a mata ales. Pese hale ngata anga o e whalonga tala lei. Tala lei e te ola hai. Fai tau tusi o Roma. Roma nung tau mo fai po skuru ono. Fai mai ole tala le lei e yailo na mana. There is power. There is power in the gospel. Whaola hai oe. Whaola hai taua. Now. Pe a fai fo ia toi ina mawhai, ina le mawhai ona whaola ina o le a mio tonu. Po I whea e tū mai e wha le matau ma le sala. It's dangerous. Mai e o a tangata a mio tonu. Tau le mawhai na whaola ina. O whea la e tū mai ai.
le whaale matau malangsala. O whē tuai. E o tangata mea tonu, e tau le whaoreina. Au whēla e tuai le whaale matau. Whawhanga mai. Church, a whai o e a meo whaale matau le lotu. Let me say it. A whai o e a meo whaale matau o le iunga lea o whēla le tuai. E te le ola. I le ola e whaavavau. Langa whai mai le tuspa ia. E o ar tangata mea tonu. E tau le whaoreina. So tangata mea tonu versus le whaale matau. Malanga sala. Man, it's worse. It's worse. Amen. Okay. Vai foi tato. Pau alor taimi. Lewa mai ele tua mo e mau. Pau alea. Pau alea. Now I le valea. E sauro sawanga. Uma. Taimi leo loud cry. Taimi leo salau fa tu ai mai ai le lato walanga mo tangata I fafo. Le fai mai le faringa no tau po sultasi, fai po lua. Fai mai loto ai fafo tu. Oi. E uma no sawanga. Sauro mala fitu. Mala fitu ia. Fai mai le upo le nganga Vaeluaga. It can't be a day. It can't be 1 week. O mala e fitu. E tau ia ia le atua. O I la tau e le ustai. I lana upo. O whea la e tu mai ai. Le tangata e a meo. Whawhanga mai tātou. O whea tu mai ai whalonta. Tangata e le kea. Tangata I le popole. Le popole le kalesia le tua. O whē tuai. Amen. Wai se o tātou o tali tonu le kōri. Wa mai. E tangata le te tonu. E le whatua tua I le tua. Ma tali tonu le upo le tua. E ei tangata. Fa whea pēr taunu. Fa whea pēr taunu. Too late. Fa whea la pēr le taunu. E leo sau mea nā. E leo sa tā au nā. Tu I le tua le langi. Fa tai le tua. Wa mai le sia wanoa. Toi salamo hai. Pēr le salamo. Okay. Church, umartay. Famarsia la sa. And that day is approaching. Maybe 2024, 2025 is coming. It's coming. Church, slowly coming. It's right before your eyes. It's right before your very eyes. So it's time to wake up. Our young people, it's time to wake up. Poto sa tani fa moe tato, tonga fiti. Mea fa fia. Now, one club that said, you come back, come to church. Oh, don't play with fire. No. Clapping is not, no. It's no. Full stop. Na whailau talai le. Matau whai pese. E alala mai le west. Mai tātou. A iau o tautalinga. A ve ese o tautalinga. Ai sea. E lei fua tātou e le tua. Ma whanau mai man tautalinga. Me ai a case I le tapula a le tua. E contradict I le tapula a le tua, the standard. O le standard le tua, e matua maulunga.
Ma fuanga na fei tai isi. E le fia isi. Pe a whatonu atu tapula ale atua. O le nei, o i tātou o e tinga ina e tusa ma le fina ngalo o le atua. Ia lātou tuina atu ma le ami o le lei o lātou lava ola i le na whaia mea uma. O ia e whamaoni. Tinga ina. Tūla wala. Avelo wala. Suffer. Be suffer. Because of Jesus Christ. Amen. Se mai stato amele mo Yesu. Tinga ina. Allow yourself to suffer for his sake. Because he suffered and died. He died. Young people, our youth, he died. He died on that cross for you. For you. Mai o i lātou o tinga haina e tusa mal finangalo. Mai whai tātou e tangata e tinga haina i hana mea. E sao? Ia. E alua ia whai ana mea. Whaalona lua mea. E whamua mea Yesu. So le wala sa mene ali. Fa mo me ha Yesu. A o su ato lai fai o mea. Lai fai mea lo ainga. Fai me te mana o ai. Fa fonga. Fa mai o la to o tinga ina tu sa mo fina ngalo le tua. Fa mai ya. Ya la to tu ina atu ma le ami o le lei. Keep doing it. Just keep on doing it. Tuatu maleami o lelei. Fai. Matua fai. Don't give up on doing good things. Don't give up. Just keep on doing until he comes. Until he comes. And heaven opens and you will see. Your two eyes, you will see him coming. Just keep on doing good things. Amen. Vaenga lo nalua. Vaenga mulmuri la ele tolu vaenga. Avelo wola te ona ileli. Se yo iloti. Se pepese la uloti olunga. Se yo iloti. Au na sa yo leoti. Au le ngata. Au te ita loa ngata loa. O le upu le tua. Sa faia. Ya se murana. Se murana o loa nga wenga. Te le faftia lo loa. Ai tau tinga. Ai au te fefe. Au te fefe la ngala loka o e fai pui. Pe look out for pui. Have faith in me. Have faith in me. Familia, ia e maoni pe look out for pui. Pe te tina ina. Be faithful until death. Amen. Se yo lo tila wonanga. Awai le aiso tato e ola mo ia. E mai sta me amene mo Yesu. For none of us liveth to himself. Ele aise so tato. Le kalesia le tua. Wa awina tato e fa mo Yesu. So we live for God. Olo wala wa ya Yesu. Keriso. Fai mai l'apostolo le kalesia Roma. Ele aiso tato e ola moia. It cannot be done.
in a church. E le whaia nā mea I tono lotu. E whaia tangata I whafo. Whatua lato ainga. A le kalesia le tua. Ese. So we reverse. Psychology le mea. Reise se tātou e ola mo ia. Alu vai aso. Alu vale se vai aso. O la e whai ana mea. Mai e lai foi se oti. Mo ia lava. Ai e tangata e whai ana mea. Ai mai lolo upa i e sufa tauto. Le vale. Le vale. Ai oti nei la nani. Hoi whai mai a ta vale fau le. Pe ai oti nani. Oi le si po ale la sau. Driving off for Willie. Oi le sila la sau pule la bank account. Oi le sila sau moe tulo. Tau to lo moe nga. Oi. Le vale ai oti nei nani. Oi a fai mo ia mena e afu le ai. Ale manino lo pole tua. Ele se ola mo ia. Leisa se oti moia. Ai esta ngata e oti a moia. Tu lo lava. O le vale. Mai upo Yesu le vale. A fai foi tātou te ola mo le ri. Live for God. Live for Jesus. Amen, a church. Live for Jesus. Simple. Just simple. Na suia lo langa. Na ita wai lo toita. Na lo toleanga wai alofa. Na inu la fanpia wai le to inupia. Na ulula wai le to ulula. Fai o tau tinga. O pa u ese talinga. O tau talinga. O sui. Na. A fai tātou te ola. Ola mo le ri. Amen. Awa lua me alofa. Fatua fatinga ina. Okay. Well, Fai-Lauga is given to us at no cost. Faith, it was given at no cost. Suffering is a gift. It's not a curse. Suffering is not a curse. It's a blessing. It's a gift. Familia, Elena, awa Fai-Lauga ya te toa no Keriso. Elena alfa totua. Plus sufferings. Okay? Fatua cannot go by himself, by itself. No, it has to go with works. Ngaluenga, o le fatuatua mga luenga, o le mena mna o ile tua. Amen. Ya, o le ufa iwe utato le sona nei tai au. E tangata e, whafonga mai e kalesia. Le kalesia o au. E ei tangata e. E tau ale tua. Le kalesia le tua. Ala e wha mai pa e pa. Ala e ta whawhaua. O le upule mo tatou. O le upule ale atua. Ma le sona tai aunei. Mo oe mau. Mo tatou uma. Whamasino le 5 whaipusfuru walu. Seo te ofo nei tangata. Te tatou whaitau mai ia.
O se polona, o le nuu le ana tula fai, lona ola, ia oti. Amen. Te ofo i nei tangata. E lei manu manu o lato wala. Fai tau tu sanga luenga lon tau pelu sfuru fai pelu wha. Fai mai o lo wala foi. O te le nau iai. O se polona, o le nuu tu la fai ron i oti, fai mai lo lea. E wha pea foi. E wha pea foi. E kalesia. E wha pea foi. Le wha le tolu i au kilani. E wha pea foi le west. Amen, west. E wha pea foi le east. E wha pea foi le central. O se polona, o le tuainga, o le nua o le atua, o tangata ia na filifili, o na tatai, e tau le taua a le atua. E whai mai, tasi a le upu, a tātou woa, tātou te oti ai, tātou te oti whātasi. E le nā so polona whai mai, e whapea foi nā whātali. E sao. I mea mawalulunga. E sunga ia Pastor George male o tangata e la au. E le fefe poran mawalunga la au. E le lilia. O tangata le lilia tangata ia. Amen. It's time to fight. Vaila tangata nofo. E whano. Langa wa umano o tangata wala foi o la to wala ia tau foi na mai tangata nofo tato foi tau ia mai la ngelo a Yehova e mata me rosa ala le partawa la tau le no le tua ma le fili ai le ngalo i le tua le nei pale o me rosa mata si la fia le tua e me rosa fai tu li mara la ngelu fa mai lu pola ngelu ia o tau whawhano ia me rosa. Ele na o sa matua tama i whano. I whai mai roa le tapo mai. Mai ia matua whawhano. E atakia mai, e ati ma le lau. To te silfia ma whana. Lea, a ua la tau leo mai e wheso swani a Yehova. Le matau tia o le taua. O le taua lea. Matua maa losi le fili. O ata o luinga ma o lulunga o ngā ruenga. Ai ala tau e nofo. Amen. Ai foi falsale i. Le malu leo le tua. O Iesu e ai. O Iesu e ai loto fai feau. O Iesu e ai loto fai feau. O fono te talo. E su e ai loto fai feau. O SAUNIGA o le tua. E su e ai loto fai feau. O hao. Elena o tala au. O me fai le tua. Le kalesia le tua. Ma tua fa fano e no fai. Tangata uma. E o ai pepe. Mai wa wala tau leo mai e sosani. Ia Yehova.
ma tau ma e malolosi. E lu inga te tele o ngā ruenga. Whamanatu mai tai au nei, mai lupa lea tua, o ta ngata ian nofo me rosa, o le nuu lea, o le ai lea, pai mai lupa lea tua, te talai mai lea tua mai le langi, ia whano. Whano lea whawai bai. Tātou whai tauru, whai pasfuru, Jeremia whawaru ia, whano le nofo. I le o langa fau. E ola tali. Ma le tangata whawai bai. Whai mai e whano. Lena te whai a ngā ruenga. O lai whai. E te alu ngā ruenga ai whatanga whai. E te sue ai sue au mea. Ai le lava wai alu. A ita wai anu. Nā, whai mai e whano lena te whaia ngā ruenga Iova, ma le whawai vai. Whai mai lupa Iova i matua whawhano. E tau at latu pelu e tui, nana walofa iai. Whai mai lupa le tua aua tau fia lau peru. Le fionga le tua, aua tau fia le fionga le tua. Nei te uti tia toto. I lunga o Fai-Lauga. E watu saoa. Mor whaortanga. Whaortanga o tātou aiga. Ma re kalesia a le tua. O le mele nei wa ielo on sai o lau PAIA. On sai. Ai le on sai. E te le qualifai o e tangata PAIA. Nā o tangata PAIA. E maua mele a. E qualifai mele on sai. O le mene wo yon sai o lau PAIA. Tangata ua. Maulalo lato loto. Ma whapeifo i lato loto pule le tua. It's up to God. Whai mero whai pusitonu. Tātou whai tau whai pusitonu wha more ia. Wha longo whai le leo mai le langi. Wha pia mai a te au. Amu ia e woti. Mai ina ua la tau malolo ia. La tau ngaluenga. Ti ngā. Sa ola mo Yesu. Safa mo Yesu. Na ti ngā mo Yesu. Ai o mai leo ti. Whai mero leo upotus PAIA. Amu ia. Amu ia. E ita ngata e oti. E oti. Wherua i solo. E oti lai whai ana mea. La episi ai ana mea, noti. E ro leoti nā nā tau tala ia Yesu. O leoti le tau tala ia Yesu. Le tala ia le li faola. Le whaamuia iai. O le tangata na ola ai wheta iai ma ti ngā o ngā ruenga. Amen. Amen. Mai amuia e woti, o e woti o le li. E a matai nei ono pō. Ma tau lia fwoi tātou kalafa le nā watu. O ki topa la sumo mua nei, leo tātou whasolo. So vai mea o le lua whelu, lua wha, lua whelu lima, pa marsiela sa. Power now space. That's the only space. E te manatu ma mawha iai, ma tā pena ilo wainga. Nei te i au tu ai. Amuia e oti le lia mata nei on pō. Vengon fe au. Tala ino tala lei. O lea lava o whetalai mai lea nganga. Ina ua rātou malo loi ngā luenga ti ngā. O rātou ngā luenga fōi. E muli mai. Amen. Te mai tātou amene mo Yesu. Ea? O rātou ngā luenga e muli mai.
Le ai le tu muna la woti o Yesu. Ai o la tonga luenga. Ma tu lia foi la talan fai atu ya tato. O lo wola au auna. It determines ai taununga. Fai mena lo per tu spai fai o le sona nei tai au. O la tonga luenga. E muli mai a te la to. Amen. Famaoni se yo loti. Ona watu le ya toto. Le pale o le ola. Amuia le tua nei tai au no Yesu. Amen. Aoga ia tu tatou Fai-Lesona nei te au se langa whaatasi tatou amene. Staimi au na paule o se angatonu angatonu ina aile. Ngā luenga sa whita i tunga iai le sunga le whawhengainga. Ia ai maise o le tāpina ino le tatou le sona matanga o fia le nei tae au. Pau le mātou te talo tau ina ia anga le leile atua. Ma ia whaafualoa pēr le malosi. Ia silo na whatu moina i le oa whalelangi. Ia awa ti ute mawhaiva ua wala unai e le atua lana au auna. Mai tali tonu le nganga ma le wha le nei tae au. Ia ua wha ina le ngā lala. Ma ua whatu moina fo i lo tātou ngangoina. E ala ia fionga pa ia le atua le nei tae au. Tau ina ia whalawa i tele. Ma ia whaofi ngofia le mano le ngang pa ia le atua. Ma beo se whamianga tūmau i lo soifua ma le tātou ola au tātou iai i lana whiau ma lana ngaluenga whaftai. Ia o lea walawia ma le whaaloalo le tātou o fia o lea tātou tūlai mo le whaiwino le tātou sauniga. I lona viiga e whaaselau ono sifulu o na o walaua tule i sunga i tia kono ia mo le oino le tātou taulanga whaftai. Ia ona tuina atu le lavano le sunga le whawhengainga ia swinga Malia mai Hamilton mo le whaiwino le tātou sauniga ia ma le whapaiaino le tātou taulanga whaftai ma lau whalo le lau.
Palawa tu man whaloalo tātou au fia, tūlai mai pia whangango mai lo wao mo whawina o tātou au sā. Mātou laulau tutu i au luma lo mātou tamalofa i le nei tai au ma le alanga fia ma le loto whawhitai. Mātou mauti noa le anga i atu le nei pāneta i lona taimi whai. Ai whawhitai lo alofa i le tu au noaina i mātou. Au mai ai leo le whiau le nei tai au ina ia whaamalosia i mātou. Tā pena i mātou a inga mana i mātou whanau. Bole nā aso walata te le mai. Whawhitai lo alofa lo mātou atua. Whawhitai ngang PAIA lau soani mai. Mātou talo ia whamanuia i lau upu le nei tai au. Na mātou whaalongo i talingo le poto mātou te whaalongo ai malangona. Mātou whaia tusa o lau whilangalo mo i mātou. Whamnia lau au auna na awala mai ai lau whilangalo le nei Sapati ale le Fai-Lesona. A vea i lau a fionga o se mana i lilo mātou te ai ma ona ai. Tā pena inai i mātou mo ngā luenga le leia lau fio. Ai silisili o SAUNIGA tā pena i mātou mo le asa te fio whalua mai ai. Mātou lau tūle i o luma le nei tai au whatasi mau au auna. Tau lima ino, tau langa e ofo ina atu. A wale manuia o lau ngā luenga. Talo lo mātou atua. Whapaia ma whamanuia i tau langa wawina. Whaungaina wale mana umia o lau ngā luenga. Whamanuia le foha i o lo nuu. Mātou tamai au litia ma au manu. SAUNIGA matapua i ngā lo nuu le nei Sapati. E ala le mafuta mai lo ngang PAIA. Via o Yesu le nei tai au. Via lo suafa i le au noa. Via lo suafa Yesu mātou talo mwhawhitai atua i nei. Amen.
Whamole tātou au whenga luenga. Una miel tātou ngā lue whatas. Tātou to ina ia malanga mai whafo, sunga ia Vaili. Mal tātou to ina mai Alaska. Ia mal taitai to ina Patasu e whamole lei. Ia lo mrau mia mai o tōli. Tātou mawhtanga i tua whamole. Patalo fatulu tatau fia netu la taiao, la whengai tatau matatau pespesenga. Tanu sanga atu whaunga mailo si ufonga malia male matango fie, tatau te pese patasi ai evi ia i lea tua. Tasi fitu lima levi ingo lea tua pa umama ea o tau se. Tasi fitu lima.
tanga a le tupu, tolu tasi fitu le Viiga le atua, tolu se lau sifuru ma le fitu.
mawhai ea ona oiloa le toto o Yesu. Malo soma lima vingo le tua malo lima. Tua whaktai tere la mar whangaina no si whonga la moina tātou pespesenga ua pi ia i le atua o le atau whawhonga i le vi inga o SAUNIGA i le au whaipese mai West Auckland. Pamania le tue la whawhonga.
mātou te mai o i langi. E paia lava oe lo mātou atua e tuatasi. Ao fifi le bū le nei nuu. O mātou tutu lai le nei tae au. Whapea foi mātou o ona. Mātou whasifo i o ruma i le nei tae. Awa e paia lava oe i ovo au. E wi lava e na mātou le vaai atu, e o mātou mata i lau fio. E o mātou taritonu i whātuatua, o lo mātou mafuta, marenga paia o lau fio. Mātou warau atu le nei tae au, whapaiaina le nei mafutanga, mai ai le mamalu o lau fio. Ia mātou la ngona whatas. Le tapua inga e whai atu luma o lau fio. Mai au atu le no whaali, le manonu ia le nei taulanga. Ia vi ia oe lo mātou atua, ia vi ia oe whaavavau lava. Amen. Stato. Terang mai stato a mele mo Yesu. Amen. La momoana. Ono mai se upu male fioma paia. Ale tua ile. Nei tula tai au e faima. E fato mo ai. O se fama talanga o fa Fai-Lauga. Whawhiroia ai le mamalu whamataifia o le tātou ngā ruenga au. Mai le whaisala mō tā vita le li e. Ua whai oe ma mea mātou tēno nofo ai. I lea tupulanga ma le tupulanga. Ao lei whanaua mai maunga. E lei whaia foi e oe le lalolangi, ma le atu laulau. O le atua oe mai vavau. E o i le whavavau, e whavavau lava. O le nofo i le mea lilo. O i ai le sirisiliese. Ma e le lei ona vevi atu ia Iova. Ma ia whai pe senga i lona suafa. Le sili e se. O lo whai Iova matupu. E ofu o ia i le mamalu. E ofu Iova i le malosi. Ua fusia ai o ia. Ma ele whanga e tia. Elei whapupuina. Le ao Iova. Ina ia le mawhaola. Elei tutuli foi.
Ona fafonga, ona talinga. Ina ia le ma fafonga. Ia mawalunga, o le viiga, ma le whamanu. O le whawhetai ma le whanetanga. E sula ina ai le alofa. Le alofa ma talasi. O le alofa winga ese. Ma le alofa e le whatua o ia o lo tātou tua. Whawhetai lo na alofa whai ai o na tā lapui pui. O le nei malu e whauru whale mai lo na no. E manina o foi le tā ofi ma le manatu. O lo sila mio ma whawhafonga le ngā luenga o ao. O le aso fitu sa moatu tatasi. I le lalo langi atoa. I lunga o penga ta whailangi. Ma pea ua le vasa. E pei ona saunia la tātou SAUNIGA. I le nei tai au. O lona Sapati PAIA. Sili lai me uma. Ma o te manatu ma o te tonu. O le mafuanga le ana e susu mai ai. Ma o tātou wau mai ai. Ina ia sitia. Le viiga ma le whamanu. O le whanetanga ma le whawhetai. E sule na ai le alofa sili ese. O Jehova lo tātou tua. Mai le upole, perfeta. E lei whapupuina. Lea ao Jehova. Le mafuanga lea wa maua le soifua manuia. Ma le soifua lau le lei. Le ngata whapotutonga le nei tai ao. Ia e maise. Le sila mai mo mai. O le tātou ngā luenga. Ao. Ia vi ia. Ma ia matua whaneneina. O lo tātou tua sili ese. O lo i le langi. Na ia tau leo le nganga mawalunga i le nei tai ao. E whai ai lau leo. Ma le ewa tō fia e le tua e awina mai ai whiau mo i tātou. E ngata fwoi lea o leo whainga luenga mai le west. Tātou mtanga luenga mai sifo. E o atuai sa mātou leo. O le leo le whawhelo inga. I le mamalu whamate fia o ngā luenga o ao. A te au leo le nganga. Whaaloalo ma le nganga fia. O te whawhelo ai atu. Sili anga o ngā luenga. Si o tātou taitai au ao le na tō fia e le tua. E taitai al nei ngā luenga. E mais tātou amen. Sunga ia pasta. Alaimoana, Willie Papu. O leo lo tui le foe. E taitai al ngā luenga ana matai. Le na tō fia. Alo ia ilona soifua. E mais e o i tātou. Whawheloa i atu lea. I tātou taitai au ao. Pasta, Alaimoana, Willie Papu. Le ngata foi lea o le masi ofo ngā ruenga au. Sai mai tātou wha amene. Ia le tua. Whawhetai o lo maua pelo o lu soifua malosi. A wale tautuina, ma le teiteina o ngā ruenga. Alo tātou tua. Ia tau foi o le nganga fia. O tātou mafuta. Ma le autustusi o le tātou ngā luenga, a so fitu sa motu to tasi, i tu e fio nei la langi o lo iai, me sunga ia pasta papali, ia feta maspau, ma le fretua ia pesta, lasi vesi maspau, ia maise no falo nei tai au, fa malo, ia vi ia le tua, i le lango sua le teitainga, o le tātou ngā luenga e peona iai. E le tua i lalo, le sila mai, o le sunga i le. Te uoloa o le tātou ngā luenga o au i a pasta. Ui tualangi, ata tanwasa. Malana manamea i a ave tanwasa. Ai maise la inga, whawhilo ai atu. I le mamalu, o no wha maululunga o ngā luenga. Alo tātou batua i le langi. Whawhilo ai atu, tātou tamaha. Fau tua ngā ruenga.
ia sauainga e liu, ia marwharetua ia le sina i le nei tai au. Whawhiloa ia tunu malu o tai taim tanga ruenga fia, le ngata o le tātou ngā ruenga i au kilani mātū, ia ai maise o tai taim tanga ruenga, i tue fia o ngā ruenga, ai maise nei o tau ainga, whawhiloa ia tu le mamalu o lau whai ngā ruenga whai whiau, ai maise o susunga i au ao, whapena hura maarona, sunga i toia ina, i o sua makalepo i sunga i te akono li, te akono tamaitai, ai maise le lavaloa, o nofo ato SS o ngā ruenga, a le atua, e ngāto le tātou ngā ruenga i Nusila i mātū, ai maise, o le ngā ruenga o ao, i e toe fia, o le kelope o lo iai, le ka le sia ma le whiau, alo tātou tuang. Tofo i le whawhiloinga le tai au si o tātou tamā, whai whiau, malolo man malo. Te meis tātou amene. Sunga ia pasta, plo tai vau, vale teo, nei tai au, whaftai le atua le malosi, ia vi ia le atua. Ngā tai leo whale tua, malolo man malo. Au atu le whawhiloinga e o whalo whatu. I le nei tai au, malo le soifua manuia. No whātoa ngā ruenga i tue fia maise le mālosi o le no, le au talavou, o li matu mai tai. Mālosi leo le kālesia, whawhelo ai, i a te o tonu nei tai au. E o lava i alo ma whanau la iti, i a o le whawhelo ingal nā. I le mamalu o le tātou a fia, le ngā luenga sa moas fitu tutotasi, i le lalolangi e peona iai le ngā luenga. Alo tātou matai. Nei me ane ua ngalo se tasi whawhiloinga, alofa le tua ia pai atu lo nā nganga. I se tasi ua sia i tātou. Amai tātou amene. I se ua sia i tātou te le laiga tutusa. Tūlanga o tāpua inga i e ka le sia. Su mai matala o mai whainga ainga le atua le nei tai au. O lo su mai o se whamanuianga. Ia te mātou nei tū o ngā ruenga. Whawhiloa i atu i lau sumai. Na e aia nei o tātou uso na papatisoina i misiona na se mawai. E mai tātou amene mo i lātou. Whawhiloa i atu le nei tai au. Veo tau o pepe fau le kālesia. Sumai matala o mai tātou mafuta whatasi. I le tātou tāpua inga. I le atua le nei tai au. O te iloa ua, o le tātou Fai-Lauga. La momua whawhiloa i atu le maru lau whainga luenga ni me ane. E te le i sila fia le maru lau whainga luenga. Ua tau sila mai o whaife au ia. Ana matanga luenga la West. I lau tū e pito i o. O lo sua toi le sunga i le whawhengainga. I a leota. Sapati Faapitoa, sona whaletua i a nita Faapitoa. Te tūlai sunga Sapati. So mai ai le sunga i a laulau whalasa mtuanai, sunga i le whawhengainga le tātonga luenga mai Hamilton, te tūlai la lau whalasa, te mai tātou amene. Ia, so mai ai le sunga ia peo maluatonga. Ia, tai na le kalesia i utalua. O lo vavalua ma le sunga ia le vaa, tulai le vaa, o le sunga ia le vaa. Whawhengainga le kalesia i utatasi. Ia o lau whainga luenga nā. A le West. Ia ua mātou ngā lulu e whatasi lei tai au. Ia i tūlanga o tō whinga, o renga luenga le tua, e ala i la tātou tāpua inga, i le nei tai au, ia malau tō auna, whātau wā, nei tai au. Hei alanga mai tātou amene. Maua lunga vi inga o tātou tua nei tai au. Awa ua,
Ua tātou nofo whaatali. I se matou palapala. Manino malpaia. E tō mai le whata whaitaulanga. Talo lei le tua nei tai ao. Ta tala o finangalo. Mō tātou loto. Te alanga mai sa meni. Ta tala finangalo mō tātou loto. I se whaau. Ua whiriwhilia ma tāpena ina. Ma tuina mai e lea tua ilana wauna taitai au ao tātou ngaluenga. Au tātou nofo whatali. Talo ia iai lea lofa. Ma le anga le lei o lo tātou tua. I le na tō fia e lea tua e taitai ia nei ngaluenga. O le ua tō fia e lea tua. O le susunga le tātou taitai. O le Fai-Lauga na. O le nei Sapati. E moli o mai le fina ngalo o tātou tua. Mo i tātou taito tasi. Ia vi ia. Le atua i mea au pito lunga. Ia vi ia o ia. E whāvavau. E whāvavlava. Le nei tai au. La waluina le tātou a fia. La tātou tūtū lai whatasi. Mō tātou pepese fia ta tala lo ia i le nei SAUNIGA. I le vi inga o ai whai to toa le li. Tasi fitu. Tatu whamolalo lumo le tua,
tātou ifo matalo. Lo mātou tamae o i langi, mātango fie na wāre nei tai ao, mātou wa aia le atua le maualunga o lo walofa, le nei mafutanga, mai lava si o mātou taitai, le atua vi ia lava oe whaavavau, le ngata i lea le atua, ai mai se foi, ona i o mātou uso malanga mai fafo, o i lātou e na uia vai o Papisonga, ona i o mātou mālo asia si mai, le tua e moni au a fionga ua tala mai le langi le mamalu o la ua fio, o whaalia e le vani monimo ngā ruenga ua au. Ngā ruenga mamana i ala ua fio, na e fua ina ai mātou lau whana. Mātou wa ai le nei tae ao le matango fia na wā o lo walofa. Sangi fia mai o lo nuu, mātou o mai le atua mātou tapua i atu i la o fio. A wā o e lava na e au mai ar whāteita inga, o e lava na e au mai ar whāo ao, whāpeo na e iai le nei whunga ele. Na e o lau māsani o lo walu Sapati. Whape nāfo i mātou le nei tai ao. Le tua o mātou o mai lo malu tāpuai. Mātou te o mai e tāpuai atu i lau fio i lo Sapati. Mātou te talo le nei tai ao lo mātou tua. O mātou iai le me sili o na PAIA. Mātou whaatali po le aso fina ngalo mo i mātou. O le lele anganga o la fio, mātou sa ili atu i ate oe, tu ina atu i lau fio si o mātou teitai nei tai au. Le tuo i la whai mawhafonga o la fio, ia iai lau whaamianga ma lau whaunga. Le tuo i maualo na malosi whamole le nei Sapati, tu la iai ave ina lau whiau, ina ia whaola ina i mātou lau whanau. Mātou te talo le atua e mafuta mailo o nganga PAIA. Whātumu ina le nei malu e maise o fina ngalo te tua tasi. Ina ia mawhai ona te tala o mātou loto. Mātou whaalongo male manino, whaalongo male poto le atua. I SAUNIGA ma tā pena i mātou. Se tasi o sauma se avenga i nei Sapati. Le atua pai mai ai le mana o la ofia. Whasao loto, nei mawhai o na mātou langona whatas, la o mai o la ofia i ate i mātou. Whamanuia mai ta mai nei SAUNIGA, whamanuia i lau auna, whamangalo so mātou whale tono, lau lau suafa Jesu, ole matatalo tuai nei. Amen.
Le tula Faapitoa nei o la whenga iei tātou ma la ina o taulanga. Tātou masifulua i PAIA le tua. O la watu lea ma whaaloalo sunga i tākono. Tula i mai mo le ina o tātou taulanga ni tai au. E whaoa e tangata mea le tua. A outou, ua outou whaoa o mea. A outou whai mai. Nia e au mea ua mātou whaoa. Ua outou whaoa mea se fulua iai a outou mea. A toa ma taulanga. Ua matua whawhanoina outou. O le nuu malawa. A wā ua outou whaoa o mea.
fia, tātou tūlai whaitasi, mo le tau ina mai e suai na tauranga. Nā au mai a mea se fua iai a o tō mea o malawa i le whale tua i mea, na iai mea ai i lo whale, mai o tau tofa mai ai a te au le nei mea, ua wheta lai mai ai o o au. E o te le toi na pupunga le langi mo o tau, ma sa aku le manuia mo o tau, ina se ia se sili o le tele. Tua a teitele tamai lo lofa ma lo wanga le lei e ala yo famnianga sa e sa i lungo lo no ile nei tai au le ie wa ma tu te natu i la u fio e ala yo famnianga mo i mato le ie lo fa famnia i lo no ile nei tai au ia inga te tasi le ie le ngate leo i la tō wale mwhai o na lafo le li eo na o le vai. Iei o whaamnianga i le nei tai au. A tasi mai o e le li e le nei Sapati. O no lo suafa Yesu o le matatalo tuai nei. Amen. Hei tu la masani foi nei o le whaitawina o le fionga PAIA le atua. O Yesu tusi o filfilia le tātou. Fai-Lauga le a whai ma tātou tusi whaitau. Tuelo tusi le evangelia tusi e Ioane. Lona tā upo sifulma le tasi. La tātou whaitau whea wa i maile. Whai upo e lua sifulma le lua. Se ia whaangata le whai upo. Fast full maleono. Evangelia tu sia Ioane lem ta upu sumatasi tato whaitau whea wai mal whai upa lo sumatasi. Whangata whai upu e fast full maleono. Pe awa e maua leo tusi se alanga mai amene. Whai el tato talo. Mātou tamau i le langi. Ia lo suafa le nei tai au. Mātou sauni e whaitau i awa fionga PAIA le nei tai au. Mātou wole atu lea nganga PAIA fio mai. Nei a mātou whaitau ma le manino ma whaalongo ma le mautinoa. Laua fionga ua tusia ma au maia mo i mātou le nei tai au. Whapeona e whamanuia la mātou whaitau. Au maitalinga le poto mātou te whaalongo ai le ngata na o mātou whaalongo. Ia ngoto i fo i o lātou whingalo mo mātou loto laua fionga whaauina le nei tai au. Whamnia la mātou whaitau le nei tai au vi o Yesu. Amen. Whaafongai el whaitawina o a fionga PAIA lo tātou atua. O na whapea mai lea o mareta ia Yesu lea li ie ana e inei po ua le oti lo tuangani. Whetalai atu Yesu ia te ia, e to e tū mailo tuangani. Whetalai atu Yesu ia te ia, o a unei o le to e tū ma le ola, o le whātua tua mai a te au, e ui lava ina oti, a e ola lava ia.
On whapea mai lea o ia te ia, i oe le li ie, o o talitonu lava, o oe le keriso le halo le atua, o le maliu mai le lalolangi. Whalongo ai o ia, na wawetu le ilunga, walu ia te ia. O tangata iuta ia foi sa e whaatasi mai ia, ma whaamawhanawhana ia te ia. O lato wa i atu ia Maria, ua wawetu ilunga, ma alu i fafo. O na muli atu lea o i lato ia te ia, o whape ane. O le alu ia le tunga mau e tangi ai. Sila fia Yesu o ia o tangi, mai utaia o mai a te ia o tangisi. Ti ngā tele leo lon fina ngalo, ma ua atu lava o ia. Ua tangi Yesu. A o isio i la tau u whapeane, e lei mawhaia ea ele nei tangata, na ia whapupula mata, o le tau aso, o na wawao fo i le oti o le nei tangata. Whetala iatu Yesu, ave ese ia le maa, on whai maile o ia ia, on whai maile ia te ia o mareta le tua fine o leua, ua oti, le li ie, o ina manongi, a wā olo na po whale nei. O na lātou ave ese leo le maa e le mea na tuai le woti. O na te pā e leo fufonga o Yesu, whape atu, lo ta mai, o te whawhitai atu ia te oi, a wawa e whafonga mai ia te au. Wa ia whetalai atu ia upu, o na alanga leo o ia ua leo tele, la sa loe, i nā sa wia i fafo. On taitonu ai lea o ia, on taitonu ai lea ia te ia o iutai e to tele, o i lātou ia na o mai a Maria, ina wa lātou wawa ai atu I mea wa whaia Yesu. Whamnia le tuan whaitawina o lana fionga PAIA, ululum ta folau lana fionga whawina, fina ngalo ma, loto taito tasi. Ia o te manatu o le teimina o le tātou pese Faapitoa, pese o Launga. Ona ia te au lea whawheloi atu le tātou whai pese malosi. Mai le West, te mais tātou amene. Tunga te pese, ia mai se lau whainga luenga, ia alo I o tau whaiva nei tai au. Ia maualunga le Viiga o le tātou tua, e tusa o le Viiga o SAUNIGA.
tani mai leo le nuu. Amini. Tai te lava e sunga ne. Tātou tai te pese i a teito a ia mise o le tangaluenga i West, Sifo, tusa o le nevi inga tāua. Mai o le vi inga nei, o lo whamu mai na te tala e tātou malu, le malu o le tua. O lo SAUNIGA le Choir Loft e au se lau luas fulu tangata e o fiai. Mai o le utou whaalongo i le pese. A winatu leo musika e a o ai tangata mai atunu ese. O leo sili na lei. E ina ea mawhai o na usuina le pese lea. E le te tāleina o le ngao le tua po le malu o le tua. O lo iei nisi o tātou, o lo iei tāleni Faapitoa. Ia e whaangaina i le aso ma le whaamoe moe whaafitai o le utou whaalonga i sinata. O le mea e mawhai ana whai. Lo walau lia le palemia o New Zealand ma le palemia o Samoa. E whaatasi i le aso. Ia ma awatuai o le viinga ma le whiau mo le lalulangi. O le whiau o le taimi o uma. O le whiau na wala awa i le tua le kalesia nei. I le taimi o le so ma le toe i tūlā. Tātou talo whaatasi lea, e mea le aso, o se aso i longa, o le swinga, mai le Samoan Independent Seventh-day Adventist Church, trade name now le lotu, e le Remnant, Universal Remnant Church of the Living God, e a fia i le laulangi uma. O vai aso nei, na whamautui nai, na whamau ne ai le one world religion. E iei umalotu whapaupau, o lotu kerisiano, o lotu ese laulangi, ua tū whatasi. Ai whilwhilia e le tua o le kalesia vai mal whatauwa. E tali ia i le laulangi. Tātou talo lea mo le aso, ia mawhai wa ave tusi walaulia, ia mawhai na o mai i la tau Faapitoa. Ia mo mai e le miria laulangi. Nei foi leo whamoe moe Whaapretania lau ngō le aso. Ia mawhai na langona i laulangi whiau ma teimi ua tātou i ai. Sasauni launga whamoe moe whai nei aso. Ai ona pō. Ai toi sui a whafuase i le ngāmpa ia. Mo whapelepe e se a. Ai Fai-Lesona o le so, o le launga umana le ana SAUNIGA. Ona sui lea, ona ua umana tua le menei, o le aso luas furuiva o se tema, o le aso whanau o le kalesia. O whaas fulurua ai tausanga, talu ona le stala i tono o New Zealand, o le kalesia fitu turo atasi o le toe fio mai. La pea mai statu amen. Ono umana tu ai lea. O i lātou o mariliu. O i lātou o mamoa i tu mamau a tātou ui mai le vanu mo le lua tausanga. Amataina i a pāsa liutana wau tuua. Toe a au i les whanau ai maliu whaiwhau. Whilwhili lea o le whaltua ma le ainga. E tanu i le aso whanau. Whaasfulu ai tausanga o le kalesia. Ona whaasolo mai ai leo le oti. Whaasolo mai e alu mtaitai o mtanga haruenga. O toe oti lea na tātou whalongo nei ai. Pasta sasangi. Kai o mtanga haruenga Victoria tu tono. A walu lalai. O latu i Amerika, o le tu salawa ai Amerika. O to e se nisi o tangata e pele loto. O whapeane moni e le so tātou nu moni le nei. O tātou nu moni o le langi lea.
O tātou la tu nei toi tu la o le paneta. Ma filfilia i le tuo i tātou. Tātou i le vanu o le oti. A faule nei malu. Tō tele o tau e fisiri mai pasta. Whawhea na whaia nei malu. O lea whawhea na whaul whale. O e o mai ai le wa lockdown umani sila. O lau tali e whai e le tua le aso. E pule le tua e le pule ni malo. A le o te tala umai le tua i le so. Ma tāpena ma saunia i le kalesia. E ave le whiau Faapitoa i le larulangi. Na wala aua i le tua. Ma kola i tātou. Mai nai o tātou uso. Ai le ngata leo tua whawhine e whalitua matausi ta māma tina. O e na to e sea e whamai. O e olo ui le vanu pongi saia o mai le soa. Faapitoa le whiau lea mo tātou. Nau, sau i whaia le SAUNIGA i Amerika. O le atoa le tau sanga o le liua se tasi toa le ngā ruenga, to ina. Whai tō tasi le tau sanga o le teimi e sui ai, umal whanua noa, ai whai mailtina i a te au. Pasa o te whanua noa pe o le oti. E le ma whaina ngalo si o tō lua. Ma le nā me o ia tātou umalava e mese i la tau alo uia i le vanu lea. Vai atu i si o tua fine i a le ata. Ana kōli ai au alu whaman le SAUNIGA i uta o a mai oe. Mai o nei hau te tangi. Amu ia tātou o le ola. O le maua ato toa ainga mwhanau. Ai mo la tolo ui le vanu e le whaingo fie. E whaingo tā. O la tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. A mātou whalonga i lau whionga i le nei tu aso. Mātou te ole atu nganga sae a whio mai. Pai mai au mai le mawhana whana. Au mai le alofa. Au mai o le nganga PAIA e whātumu i nai. O mātou loto e le fia i a te oe. Ina wa mātou i loa ma mauti noa. A whai mātou te tali tonu i lau fio. O na mātou wa aia e lea olo ma malu malo sili ese. A tai e sui lau pai mai lau una vai le nei tae au. A mātou whalonga i lau fionga. I lau suafa Jesu. Amen. A whai e te telitonu. Ona e iloa lea o le mamalu o le tua. Mo tātou e olo ola ma fia mātou toa ainga. Olo whasolo pēa luinga ma mea tātou te whenga iai. Ma tātou langona le fia walata mai na aso. Ai mo nisi o tātou na ui le vanu o le ato le oti. E le whaingo fie. Pei tai, o le whiau tai au nei. A whai e te telitonu i le tua. A whai e te whalangolango i le tua. A whai e te mautinoa lo whamoe moe. O na ei loa lele ma malu sili ese o lo tātou tua. O le launga le tai au nei o le tala. O le tala i le ngase, ma liu malto e tu o la salo. Sa whai e Jesu va venga i tele, wha malolo mai. Peitai, e le ai seisi na nei loa, o Jesu lea e ia te ilato o le alo o le atua, o lo ia te ia le mamalu atoa o le ai ngatua.
E lei seisi o lātou nei loa, o Iesu lea, o lo iai le ola. Ona fili leo Iesu, e whaangaina le ngase le nei, e whaali ai o ia o le alo o le atua. Mai taua mo oe maha o le tele o teimi, tātou te vai lista ngata, tā te vai me whai, tā te vai me tutupu, ai ngalo iai tātou, le ao le ne kalesia, le tātou prestene o Iesu. Fe au o le toi tu la. Tātou te vai tangata, maita tangata, ai ngalo iai tātou o le kalesia, a le atua soifua. Iesu Keristo lona aong, o lona prestene. Peitai o le nei maliu. Toi whamanatu mai ai tātou. Whawhetai le atua. E fiene e kalesia o nei lololangi. Lātou te lieina Iesu o le prestene. Lewa au whatasi uma lotu o le lololangi whapau kerisiano. A lotu e ingoa ese. Tasi le lotu, tasi le ao. A tasi pe ale leo. O le situ. Iesu Keristo le ao. Le pumoni al whawai. Mai maliu mal tu o la salo. E awa mai atu a whai e te teltonu, ona e iloa lea o le mamalu o le atua. When you're down and the future looks dark, trust in God, He knows better. Pe ao ina whainga tā le ala, ma pongi sāle lumanai, tali tonu i le atua, na te sila fia mea uma. Mo tātou e eo ainga pele o mamoe lele ele. La sila fia ele tuolo ti ngā. Sila fia ele tuolo mawhatia. A e tali tonu ile tua. Ona e tali tonu lea e iai le mafuanga na whatanga i ele tua. E lei whaola o ele tua nana e ola e tangi mo lau tāne po lau a wā po lau a tani po lau a fine. Ai el mafuanga na whatanga i o ele tua e te ola, e te soifua. Pe ao, ina e te ni tonu i le tua. Ona si i tia leo la venga na, ma i loa, e ai le mafuanga na bala awai o ele tua, i le toi i tula. La tātou wha solo. Pue lua o Maria foi lea, nau umanongi. O soloi foi ona Vaeluaga laulu, o mailon tua ngane o la salo. E te tala le tala lea, i le tala ia Maria. Ai sea, o mai o Maria lea, na whauina Iesu i mea manogi. O le mea na whaia Maria, na mui ai tangata e mese lau so. Ta wana i tangata mui. A whai mai tali a Iesu. O e mātitiva tau te iai pēr ma i lātou. A mea wa whai le neitina. Wana whata i muaina le whauina o lo maliu. E le seisi nei loa. O le maliu a Iesu le fiafi a las freile. E le se teime e whauina ai. E tūso le anganu māsani a iuteia moe woti. A Maria lea, o nā mata leo tala, o whaamanatu mai e lea tua, o mele lei. O mele lei na whaia e lana whanau. La e tūsia e tūsia le lagi. Ma stasi tina o vai atu le ngā ioi. Mea umana whaia i whawhalena o mantua se o tō lua. Pia nei whai o pisi solo. Stasi o tō ngā ruenga ua le ai. Alaimoana tua i le tua. Alaimoana tua oe le tua i mea umana e tinga ai. Mea umana e mawhatia ai. Ma e tinga ai nai e tusa ma whina ngalo le tua. Ala si le fia i le tua.
Ave leo fe au ona tu whaafine ia te upa pe mai leli ie whauta. O lo mai le walo whaina e oe. E se le fe au. Yesu, mana tuha la salo. La salo lo matua ngane le e te alofa iai. E le Faapitoa ia te oe. Sau ua mai. A personal message. Wa vatu e le auso lea. Ia Yesu malolato tal tonu ato toa. E whaalongo lo Yesu a fio mai. Whaafonga Yesu an whaapele o ia. O le nei mai. E le ei inoti. Ai ona o vi ingo le tua. Ina ia vi ia ila tali o le tua. Wa lo falava Yesu ia mareta malona uso hatoa malasa. Ele whapele a lo fale tua ia te oe. Ina wato e sea se ta se pele i lo loto. Ele whapea wa le ano mai le tua i lau tangi maulo i mata. Ai si le fia le tua lumanai. Ma faile me sili mo oe. Sila fie le tua. Wa alofa Yesu ia marita malonoso. A o fili le tua. E vele mai le. Fai mai. O le mai e le iwi noti. E whafo. E liali mai. E ei mai. E iwi noti. A ei fai mai. E le iwi noti. Luringa. O le mai leo la salo. E le te tau na oti. E na whaatanga Yesu e oti. Ina ia whaali ai o ia o le alo o le atua. Whaali ai lo na mana. A whaasolo le oti i whaamai. Wa alu Australia, wa alu Amerika. A wa matana pai mai a tātou. O mawael maliwa o Pasalitana. Au tūrai mai le si mea. O le si whaiwhi au a ngase i le cancer. Mai fō mai e le si wha moe moe. Tā whi ale whono a leo whengai wena. Ai whai tālu sanga. Ua. Ala watu e lele atu i Amerika. Whia luai. Le ngā tei lea. Pa u le tasi atalii. I le la au nā tu si le fia. Ma ui umaiwi o le titau na ola. A la lawai ola o mai le so. Te mantua le ngalo i loto. Tā le whai le fia e kola tu mai kola mai whalmai. O oe lea Willie Papu i. O oe ta maui foti i. Ua attack le massive stroke lo watali. Ai lento vave mai manu o ilo sesi. Fai le tua, what is this? O te le ilo ave falmai. Ko mai lo inisialo whainga, rena tāle walu tātou whelo ai e whau. Tāle walu mātou whelo ai. Whau i foti. Na o mana whau a si ilo na lima. Mātou te e whatatia la ia. Au saul whale, a whamana tu mai e le ngā PAIA. E ei me whai e tātou fuli le maa. O mantua los tasi tinai Australia, o walau e, o lotua walau. Whai mai o te rotu nei lava. E aso so ai wa tau mai ma fō. No fō mai le stofi. Malbanatu. E o mai le songofua o uma. E o mai le songofua e whtau mau i fōti lalo atu i lalo. I fō ngā whale lalo o Sabali. Ai se a tātou te li tonu.
Tātou te vaai I le mamalu inga ese o le tua. Le eno fo mai le sfaltua. Al falitua al faifeau. Tu malosi ngā ruenga le tau. Ua mai tinga ina. Ai o iwa veao. Tāre tolu le veao. A o whaalonga ina leo sion tōlua ua wala au mai. Whai atu loi si ua te leo sion e te tala le pā al faifeau lai fafo. Whio sua le sisi. A whai mai le sisi. O uloa la ta umai lole ngana PAIA. O mawhatia le whalitua lai mai. No whai lai lunga whai loa te talo. Le atua I e alofa. Lau au ona la o mawhatia. La vea. O te mana amia I e ngā ruenga le whai. Malo ule loa li teimi la. Ai whalonto tu il whaitoa. Koe mai le tala al whaitua le a tau. E te tala atu al whaitoa. Ao le o te tala al whaitoa tu te atu. E tua I lunga ua malosi o le se mai. A tango atu il tino ua malulu. O ana upua. She was dead meat. A le o tu I lunga. Tu I lo whaitoa alo atu il whaitoa. E lo atu il whaitoa. O au lai tu mai. Pasa fea elwi hai. Sau e asi oe. Toi whanolo I tonu I lonto lua. Ai toi furi mai ua le sisi. Tai au so ai te ua tu ala tu ma le breakfast. Ma whamatala al mentu. Ale no fo mai nei whaltua. A e te di tonu. E te wa ai le mamalu o le tua. Ai le whapena uma maliu. Na iel maliu o tamai a filo le tau te sila fia. Ko mai wa le ilo sesi. Ma le mwhainta u tala. Ma te wo lo lea. O tu. E le mwhainta u tala ala lawa e nofo mai. Ia a sinai a ofeira na launga. O whai atu le a te e tolu aso. A umaso e tolu e ola e te ola. A whai umaso e tolu e le ai o tali e le ai. Nā tolo aso wala mai whaiwhau ia e noka asi le tuina. Whai mai e noka ia tau. E o tia mai asi ai whano atu lai whono ia o whaira mai se me ai. Toi whapopo le tuolisi masina o leola. E mafuta il tina. O te li toi alula I ai. Ai sea. E maliu. Wo o ilona taimi. E foi maliu. E o mai le tu e whai ma testi a tātou. O le whesili ni tāo. E te sila fia. O le taimi e te ola ai, ma le taimi e te oti ai. Ma te to fia nisi o tātou, o lo nonofo mai, e te ola, a lau mana sila fia e le tua le aso e te oti ai. O le asa tala no le sona ne il tae alfa amsinonga o e ola. To fia tātou e te iloa, e le ilopo na neia o a elo go alfa amsinonga, o mai lo fai unga e whaavau. Nā no ti atu palpala awa umal whai unga. O whiawi e tau mai ai tātou. E alofa Iesu I hamareta. Malona uso e le whape. Ai le mafuanga. E le mafuanga na whaatanga I le tuani si me tupu o tātou o langa. Tātou te le māmara mai ai. Ape atu pua e mulmuli ane o whape atu I e lātou. Alo moel tātou o la salo, te alu e whangu I hatea. O I wakili ai, o le matau polo whapong sai e sa tani laulangi. O le oti e laulangi, oti amalangi.
A whai mai Jesu o le oti o le moe. The first time in history o whetalai ai Jesu o le oti o le moe. A whai la o le oti o le moe. O le alme tātou te whānoa noa I le oti peo nisi e leis wha moe moe. E te moe le poho e hala I tae hao. E te moe le tunga mahu e hala I tae hao le tuetu. E te ola fua le larulangi nei, e oa le oti wa le rofe ai. Ai sea, e te ola mo Jesu. A e oti e te oti mo Jesu. Na e tuetu le tae hao le tuetu. Mo tina ta maalo mwhanau lo whalo mai lo leo le langi. Au e te sanga whanoa noa. E leo toi mamao le aso ma le tae au. E whalonga I nai le si whonga al matai o whetalai. Leo auna le le ie man whamaoni. Ulu whale le manui o lo wali. A whai e te telitonu. Ona e iloa leo ma malu o le tua. Ma e mawhana whanahat. A whai o moe e ola o ia. Whetalai e sulo na oti a wala tu masaro whetalai ta oto mamoe. Ona tau tino atu le Jesu e lato o oti la salo. Ko te silafia o le se senga I o tapo inga whapau, ma tapo inga kirisiano. Ai whai tau talanga o piramita. Piramita te tele fausia e tu wal farao. E ave e mana o na ola. Ave e mana mea ai mana vaila au. Ono o teltanunga. E alun farao te whao ma toi sau. O se mea tele. O ti ai maistanga ta ola. A o le kalesia Kirisiano is just asleep. O le moe. O whaiti se matua inga o te le ialu whafo. O le mea o te pauai. Tanu ai au. O le vevesi fua le kalesia. I'm just asleep. Whaatali e le aso e fio maiso. Whapena fo I tātou, a whai e te teni tonu, o nei leilo le whewhile o ti. Le iopo isi o tō rua, tau pule le malanga I whafo, o te tala mea uma I le tua, o loa o tātaimi o te aluai. Ai halu lofa mai matuai, toi te ale se le mai le COVID-19. Sia que tua positive, sia que tu positive. Eu fui lá no matou aí, sia que tu o mai. Aí na o ane le mai. Au te ia le si valua po, o la tale mai ai atea. Fai te sunga, o la au me fai. O te manao ia e mai foi mo e one e alu. Au o ne la le teimi o te alu ai. An fa ma vai mai tol toto e le fisau. Mai o te lota te le to e felo ai. Tano to ale songi se to lua fa ma vai ai. A walu. Ai sa ele se me ta fi ai au. La rolo wola la wola fa ele tu. Fa ono no woti I lunga valele au te le ialu fa ma. Te leo whai atu matpongia o le oti, kasi sia ki atu o le se fatu, o pē. O te leilo la po te au I Hawaii. Ai no ualu malo te tonu, o te tala I le atua le Faapitoa, o te PAIA tua I Amerika. Ma whai na fisosoani ma whamalosi ai. Na au I Hawaii. Tauni le tua walan to au I Amerika. Fo I mai lunga I Utah. Ma o masi o ateli o rapa siaki fo mai. Fo mai le sava el matuai. A fai mai tala fo mai. Na ia se fo mai na vaia o e ateli sau. Ka ti yo he.
Pawhena e sau o walu lua tau sanga lo wola. O le atanga al fau mai. Fai mai fau mai, Bon Voyage, Manuel Malanga. No foloto e sue uma suenga o le longa al mau suenga o fai. Auto e loatu uma teso lep me uma. Ai fai mai tala al fau mai. O tangata le walu lua tau sanga le I, a oe, o lo level le I. E ofo. Au te le ofo langa o lo uola, lai a o lo utua. Whapena fo ioe. Pea e te li tonu i le tua. O na i loa lea o le mabanu o le tua. Na i loa lea o lo na alofa, ma lo na anga le lei. Pea o ina whainga le ala. Pong sale lo manai. Ia whalangolango i le tua o matali tonu i a te ia. O le peru le sfultasi mai o le whatu o tua. O le whalangolango lea i mea o whamoe moe i ai. O e whamoe moe lo uola i a Yesu. O lo uola atua o whalangolango i a te ia. Ai le mwhaina e whalangolango ai te le te tonu. E te whalangolango o wau e te tonu mai o le mauti noa lea. O mea e le vaai i ai o mata. Awa e mauti noa i lo loto aisea prestene o le kalesia. E hau i lo soifua malo o langa. When you're down and the future looks dark, trust in God and believe in Him. E iai le purpose le tua na whaolai o i nei lalani. Whalo mare tau mali o mai e sua nā dwaile ia nā whaftaia ia te ia wanofo mari e whale. Pe mai leo mari ta e leli ie ana i nei. Pa ua le oti lo tuangane. Iesu whelo o lofa. O mātuangane le pele ia te oe. Ai tau atu ai le sau. Ai se a. Wai. Pa fonga tali. Pa pe al mai leo. E leo se mea fisilingia na vaia e marita fōlinga whanoa noa le li whaola. Anto e sui lo leo lantala ai ui lea. O lo mea uma te whātonga tua i le tua. E fō ina mai le tua i ati. Oe, whatsoever you ask, God will give it to you. E whaile tala ai le te tonu i ai. Whetala i atu le isi e toi tūlo tua ngani. Very straight. Atu le isi e toi tūlo tua ngani. Ai sautani. Ua uloa e toi tū mai a i le aso ngā taanga. Kau tilfia. O tali tonunga o mahalei a tātou le whaavai ai le kalesia. Sa oa o Yesu. Ta o Yesu ia Maria ma Mareta. I le aso e fia mai e toi langa i tunga mau. Lai malama i ai. Na whai atu le Yesu. E toi tūlo tua ngane. A lai alu mawhau o Maria. I le ao onga. No! Right now. O le ulua whawhia ngai. Ba le olo i le pawa e toi whatu ai la salo. How about you? Whawhia oe. E te tali tonu pēr e mai. E whaine e talo atu le tua ma whaamalo oe. Because e leo seisi o Yesu le ao le kalesia. E leha e te talo iai. He has that power. Wa mai marita wa uloe to e tu le aso ngata ana. Ka lea ti Yesu au nei oli to e tu ma le ola whawhangalau to le taua. Te oa unei o le to e tu ma le ola, o le to e tu le ola saro, na prove ai without doubt, o Yesu la iei le ola. Tangata uma, ola uma e whatu tua e le oti lava e le whawawau. Lale winga na mea, e le oti lava e na al momoe, tātou atua i mai le li, momoe uma tātou. Ai to e tu.
E el fa moe. O e le asta to amen. E le so fa moe. Pawana amen. Talo fai. Amere! E iai le toi whamoe moe ai tātou le tae ao toi tū, e te toi ala mai, a Yeshua, paua e loa ele nā mea. Ka whai te le loa, mafu angalana e whapie nei ai a, Vaeluaga tai ai lava. A whai wa i loa mai mauti noa, o lo whamoe moe, e am whafo mai o tu, e ele mafuanga, a lei no whai atu i autou, o te expectinga se laupa sene o SISDAC e sau le langi. Ai sea, e le whalango le langi, lo i ai le langi i a te oe po au. E le ai. Whai tau le peru e sifuru whai mai o Yesu, o le na te wha ato toa ina. Wha ato toa ila i le wham sinonga. O e wha tau la apostolo Paulo o Filipi e tolu. Whai melantala e le wha pea wa o maua. E o whai a Paulo i le whai Paulo o ia o se laupa sene. E le wha pea wa o maua an me tasi at whai o te whangalo i me o tuanai. Ai tamo e puna wai mo le lumanai. Ai wha pe whiana wha ato oe, e sila le tua i launga lue. Wha linga lea, e sfulman wha. Whai amu ia e waoti oi le li, e a mate nei on po le venga o toi whiau, o a lato ngā luenga, ea. E muli mai a te i lato. O le ana ngā luenga, o malfam sinonga. Mai tusi a malaki, tusi le tusi Faapitoa. Tusi ai me le lei umana whaia el whanau le tua. Sila le tua. I le record. Mo moe pe teru whawha sufite loa la watu mau na lau le sona. Mai si le tua. Ia i lato uma. O e na tinga ina e tusa o lona finangalo. E leo la vea i le mauna, o i latou o e na tāwha vale. O i latou e na mui, o i latou e leise mea na whaia mo mo il fale. A la vea i whaitau mo le tusi lea, le record o lo langa. Sa e tau mo ngā luenga. A tonu ele se laupa sene au Yesu le prestene na te whaato toina. Amen. Now I tell you, e se o tātou, e matua le i loa ale me leo le whaamangaro. Ai whautu talo le ri. Ke e whaamangaro mai a te i mātou whaapei. Whaapei o na whaamangaro atu. On me leo whaamangaro e se le powerful. Anga e te le tangata, e whai mai a whaamangaro, a e te ua me tuai le loto. Ele whaina ve sea. Whai taule il mātei o fitu e whātusa ele tua i pua am tai whau. Ele whaafonga i ele tua si talo. Luka is funga fitu. Whai mai sa sile noa se maoro te le leua e toni sani. Olea, tangata e tau suwai. A whai mai whamtalanga i su luka alwale su fitu. A whai e se lo uso i ate oe pe ana sala lo uso i ate oe. Ma fo i mai ma sala mo. Whaafitu le aso, i whaafitu nei whaamangalo i ai. Mai lupa la uso o Yesu i e whaatupuina lo mātou whaatutua. Ai te lemu whaina e ola fia, te lemu whaina e ola sauloto, pe e ola e leanga lo loto i lista ngata. You're wasting your time. Sauni oe moleafi. Nanga, whai mai whata o toi fitu me inosia ele atua. E ono me inosia ele atua. Al me sili na inosia ele atua. O le na te whatupu maa seinga il vauso. God hates it. Mena e sau whamatala bai le hanga o PAIA te au. O te le fia.
La ti Amerika mai stanga whaamatala mai a mama. Au tils le sau si wati o whangwhanga o moe. Ai sea, o masani pupuni o talinga I meleanga. Au te fi whaalonga I melelei. Whawhanga I lo wola. Ia wola sa roto. Ia wola fia. O te anua whaitanga tauma. No tam whailea. E whai melelei mo tanga tauma. Ka taula uma e whātua tua mai ha te au e le oti al whāvau. Fisili, wa e te tonu la mea. A whai wa e te tonu iai, o na iai lea, o le tae au te tū mo e. A whai te le te tonu, tālo whai. Tālo whai. And for what? Le maua le o le whāvau o le i te fua i le stangata. Pe mai leo ia tau I oele li ewo o te tonu lava o e Kristo le alo le atua. O le maliu mai launa. E se al fesili. A se le tali. Pe uma tato. Ua e te li tonu mai. Oa o le toi tu ma le ola. So se te tonu e le oti. E le oti. E le oti. A moe. A whātua sau tali o te tonu o e o le alo le tua, doctrines. I te alu I te tonunga ma o onga na o awahi. But you don't know the man Jesus personally. E te le iloa o ia I le tino, tala noa iai, mafuta iai. Mea nā rena umoi tausanga, alu les tausanga, o lai te ita I lesi. You never talk to Jesus. E te le iloa tala noa I hateia, e te le iloa whaalongo I hateia, e te le iloa le pai mai o le anganga PAIA I lo loto. Mai o le oli sa loto. Tai au tue tu e tue tu mai. A whai te tono na iloa lea o le mamalu o le tua. Whafonga. Believe in God. Wo foi Maria le Messiah Isu vai mai atea. Papa mai le ona vai. Wo uma Marita ia. A sa Maria o le mea lava tasi. Yesu manto ai eleanga tele. Tingana ta watu la wo mai ai alwa no fono fa tele kea. Ana inei su ele o tilo tu ngane. Ala ngai te le lofa. Ana ia inei le oti. Si le fia Isu o tangi mai o te o mai o tangi se o ti ngā te le lalo na fia ngalo. Ma ua atu lava o ia. Tu si fia me Valentina. Ele ti ngā ona o la salo, le la tue fatu. A ua ti ngā ona o le te li tonu o le whanau o tangata. O ia o le toi tū ma le ola. Kan tonu le tua na iloa lea o le mamalu o le tua. Whetala e tu sa ve se ia le maa. Se el tatou vai ngai whai. E le whapea na maa ia e no whanofo ala ia e whai e le tu. E whai lau vaera. Ave whal mai. Whai mea ti tau na whai. Ave ese le maa. A lona lua. Whetala ave ese ia le maa. Whai mai leo maa resta tu fina le woti. Leana, fai o Yesu oi le alo le tua pe uma tatou a fai mai tali. Leli ie, wo in manongi oro na po whaal nei. Aisia e le te tonu. Si on mele o te mana te tai tatou ia, te tai mai I le tali tonunga o le kalesia. I lo o Yesu.
Te whawha mai, o le mea leo te mana te tei, e ese le teltonunga o le kalesia, le teltonu umai lava. Ai ese lo I loa Yesu. Ai loa Yesu o nei a te oelea, o le mauti noa e te toe tū le tae hao toe tū. Oi maitali a mareta, Yesu, o oe o le alo o le tua. So se me te o le tua e whaia, a ua po whaal tama, o manoni le tama, e le mwhainto e tū. So te ilo le si mafo anga, nano PAIA I vaenga. I seia le ono, o le si mafua I tatou whapea, ma le te tonu. O le mele tupu ia I seia. I seia o perfeta. Perfeta le tua. A whalawha I seia. E whalongolango ia usia le tupu. E whaia mea umo le lotu. E le whalongolango I le tua. A le aso na oti ai. Na oti ai usia. E maitus paia o na ouloa I lea o le mamalu o le tua. Vai e tu il mamalu o le tua I le lagi. Vai e tu. O tupu halu lave. O ia le vea I le nuu e ngutu leanga. Peia o ia le ngutu leanga. E le whapeo ni se nuu e palau vale. A le nuu e wana o me leanga lava. Ai vai foi ate ia. Ona foi lau ngutu. O leanga whaia foi peia o lau ngutu o le nuu. A le ola lau e kalesia. Fesili po whapewhea o e malau o lotu. Po ni me le leila I ai pe le ai. Wa wale se amene. Fai mai loa le o le upua I se. A we o a ua tangata malaia. A nea woti whaatasi ma nei no ngutu leanga. Antuli mai le tua le se rafi mal malalaola. SISDAC malalaola le ale tua. Malalaola le ale tua le watu tae nei. Ai a te oel fai talia pe te talia pe le ai. Ai talia il tae au nei na eola sauloto le ua I loa Yesu. Ua I loa Yesu e le se me toi fefe ai o le olanga nei o loti. O mai malalaola no whalonga le si fonga I whape mai. O ai eo te au inatu saul talia I se o au le nei. Ina winatu au. A saul talia te whaitawa e li seia. E luatu le nuu nei e whalongo ai la te le langona. E vaai ai la te le vaai. O lau talo I le tua ni tae au. Ia wani whapena SISDAC. A wani whapena SISDAC. Lo tatou la atu le sila asanga I lunga. E le ngata I loa tu spaia. Whawai le upumoni. Awa I loa Yesu. Ua I loa Yesu. Ana I loa le mamalu le tua. Au mai le ata loa le skelu e tolu tolu. Mai wo whalonga tu le nuu lai tala noa. O mai tātou wo whalonga po le ase me au mai le tua ni aso. Le ase fionga le tua. Apena tātou umai tae au nei. Ai whai mai. Le fionga le tua. La tu te o mai a te au pei o lo unu. La tu te na nofo I o luma e pei a o lo unu. Tangata ia la tu te iloa Yesu. E o mai ma tangata e ngata I doctrines a le iloa Yesu. E o mai fo I o luma e pei a o la tu. La tu te whaalonga ia upu. A la tu te le mawhawhai o nana ana iai. Ai sea. Wa la tu lo fua I o la tu ngutu. Ai mafuri o la tu loto I le manu manu. Le ai amastatu amen. E le leile le iala lotu. Fai mai le stina ia tau. Pasa na maa nei iala launga. Ai na e pa ilo I tupe le ana lo launga.
Al fa tu o lo tua le na wo pai ai. Ai o tina nei fa fo dato. Ai o tina nei me o mana fa putu ma se fe lo langa. E o ti oe ai saurisa malo no fo malo to lua luia ni tamita I fo I mena e afu vale ai. Ai te le langi lo fa moi moi. Te le langi lo fa moi moi. Ele ma fai se ele po se mena ave se ia te oe. Le ase me te fai ala tu sia le langi. Ele tua. Te la ti supe na ule fai atu e ia te oe a fai te tono na ilo le on mamalu ele tua a. Se o tele mana o la unga umi. A tofi mo mai lotu lo la unga o ma foi la unga. Kas pawan me o te mana I o to loi su. Vai foto la sanga lenta tu sawai o SISDAC. Le ala to la sanga lo na lua Remnant Church of the Living God. O le fe au e alu lo langi atoa. Al tai au nei. Au le ilata to mo lo langi. O te mana o si tia tātou ia e loa Yesu personally. Personally, walevan tauno woti. Walevan tauno moe. Ai si le fia le tua o te ola pea. Si o tō moe Yesu. Mo tō loa le Yesu. A whai tu sei lon fina ngalo o te vai le aso e fia mai ai. Ai a whai foi o te moe. Ele ma faz tu uma unta fiao. O tu mai. Ai se la o te tonu ia Yesu. Pa me sta tu amen. O la te talo ile tua fa pena o tu lita hao. Pea mai feng ta ma pon sai manai. Te tonu ma faia malango fa lango ile tua. Ana mautina o lona mana silsilese. When you're down and the future looks down, believe in God. Stand aside and watch His power at work. La tu ave esela maana tu aile woti. E paile o fongo Yesu fa pe mai lu tamai. Fa fitai atu ya te oe. Awa we fa fongo mai. A mai Yesu o te le fai atu ono wow alfa atu ono lato ia lato tel tono ne awina mai au ono lo le Yesu la saloe ina sawie fafo that was power. Amen. The power of the resurrection, the power of Christ, the president of the church. La saloe sau fafo. Il mafo ana tauele ngo la salo. La ngana le tauele ngo la salo. E tau fai malanga mai uma maistanga taoti. Tauele na la salo leo fo no teimi nei. Oh, one day he will call your name. He will call for you. E tu lai malman bahalo. Na ola moia, na oti moia. E soifua moia. La salo e sau e fafo. Sau o saulo to. Na alu le fafo. Tu sisiao na lima. E lo le pepelo le me e sisi lange alu no foi le lange a wa yatu. A ongana satani le utumoelo cristiano. Mo tātou lo asia siltaeau nei ei loa. O ngā ia nā o e Yesu leu so o le foi ha o i le kalesia. La ngai tasi al whawai na whatatia Yesu e le eisesi whawai. Se whamtalasta le whaumai wa lawa foi le lauga. Sai ei lu ngali. To lua la whanau tanga. So sola ese mai Israelu o no leone.
Peitai, wana nofo tama I teine ese, teine moapi. Orepa, maruta. Na fina ngalo leo le tu e whamalo lol tāne, ia e tō lua. Awa toi nei na o, Naomi, maruta, ma orepa. Wala ngone Naomi o mamawhare awenga. O pogi sāle ala. O toi fia fo I le nuu na sauai. A teine I e tō lua o pipi I mai o lani. Pea tu leo ruta o mai se o whanau e nā foi. E le inis whanau o manawa I te lua whatali ai. Foi o repa. A he whaitau tu se ruta o upu ia. A ruta e whai ana o milontina in lo. Naomi aua e te wawao ia te ala. O le mea e te nofo ai, o te nofo ai. E whailo nuu mau nuu.